Rat Chingrum Amei Diphu Govt Boys Patu Aklam along kepaman pon. Pini Therepo niphai 23 arni Lokhimon adhorom kirim atum dovan phli along pen kachingrumsi Lokhimon adhorom ansose kepangtang ponji lapen kepachan ponji pura rat amei kepaman pon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MAC Johnny Timung lapen ongdung kethe kiding lapen Lokhimon kekroi arat ongdung suri suri amuluk chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo. Athe itum thekthek pingkhe pingkhe athe, bongki kurumi thangnang. Lapusi itum agency itum pilo, itum ingtang. Lo kacharli asong dopik nang, lapen kacharli thekpik nang. Youth pen pe oi kimi pen pe orang te. Long ip long pa. Apa kata kami itu cerang cerang. Ila udah sedang kasih kita sama ada lapor. Uthor ko nang lang lagi pusi. Pada ko nelitum Chief Minister pen lang lapen ladak ke Chief Minister mande ta ada kago. Non dalam di sini ne. Dia ko Karong Karbi, Karong Karbi kali, Karong. Laso tuan tadi alangli mesen pen, aning thirhet pen, alangli Lokhimon adonan tame alangli Assam Dorson hoi pen tangka poisa kapijir, nangtum aphan nangpili-iklo, neli kachini ateng ke. Lapen anpar tame nane jongsi katene dak donang adoan lo, kipi kapajir. Nane kele neti mante kapele aji aphan alangli oko amen nangpilo, sote kele kapi kipi aji aphan bor-i ponpo. Labangso rat ameipi nelitum kibi pon. Labang ke ahok et abang ke non kove kimi atum aphan koson pensi lo kacharli pen danglok nelitum iot idur kemesen thekji ma, labangso aphan kachethan kachimun mate kachethan kachipare lalo. Lasi labangso arat chingrum amei lake nelitum ladak Diphu along, Diphu angkang labangso chot kali, nelitum kadokave la Lokhimon aphan kekroi arat an ke nelitum dak chetongsi pini ladak athepi abang ke lalo. Riso ejang atum aphan, mo neli thanlo, riso ejang atum aphan abangsi athepi labangso arat ameipi abang ke paman pilo, mate bi pilo. Lasi labangso arat achatai pen nelitum kachethan kachipare ponji pu alamthe abang ke kelun kekan, hiljir ketok, lunjir ketok, lunjir kabonda lahai kadokave kove kimi atum thek nangji, re nangji. Lahai lo, lasi la toklang kethek chot lapu kalilo, asontin toklang pen danglok kadokave sitame ove ati kimi atumsi chapatirpi pon nangpo pu laso aphansi chethan chimun ponlo. Social media lo to Lokhimon adhorom ke Hindu. Nelitum la Lokhimon aphan kekroi atum abang ke nelitum ashram phli do, lasi ashram phli labang ke ashram isi abang ke nelitum ladak Kuru akengri ama lo, Dolamara, Nongtu Dolamara, lapen ashram isi hini abang ke Japralangso Lokhimon adoan, lapen ashram kethom abang ke Kokila Lokhimon doan, Arunachal Pradesh, lapen ashram phli abang ke ladak Rongnogor mate Volongkom Aji, Rongnogor Lokhimon adoan along lo. Lasi nelitum pini labangso amei along kachetong labang ke nelitum ashram phli pen anta nelitum along chetong un-etlo labangso amei along abang ke. Lokhimon abang kekroi an ke Arunachal Sonitpur pen sitame vanglo, labangso amei along chetongdunlo. Lasi ladak nelitum la ashram phli ke nelitum nangchetong-etlo pini labangso amei along. 7-8 thousand asonsi doji. Nelitum kachetong nangji ateng ke 12-13 hajar ason do nangji pusi mathalo sitame, pini la-an chetongtedet lasonsi nelitum. Chetong hala botor kememe pela Halloween ma didi, amatsi labangso kon ma kachetong ni abang ke pini abang apa tu ingar ingar kan. Labangso amei kepachun lake nelitum Atumi asa nelitum thanlo, labangso amei kepachun aphan labangke nelitum komatne along kehang dam puke kali, hang dam pusitame nelitum Lokhimon aphan kekroi hijan atum alongsi nelitum chehang chepangrum chirung chireksi methang akhei adap si labangso amei kepachun aphan abangke nelitum klemponlo. Labangso apandal kekim pen dak akenangsot ahormu an abangke nelitum methang Lokhimon aphan kekroi arat atumsi chepadorponlo. Abangke pamahjong itum kuru sami thanponlo, Lokhimon dhorom lake Hindu lapuson kali. Hindu kali lapu ta kali, lapen Hindu ke mane dhorom lapu ta kali, dhorom amen ta kali, lapen ke pamahai itum kuru sami nangthanpon daklo, lasi itum lake Karbi angbong sami itum ke Lokhimon aphan kekrim kerim atum aphan ke lake Lokhimon adhorom. Adhorom amen ta Lokhimon lo, arnam amen ta Lokhimon lo. Lasi Hindu pu alongri ke lake isi Hindustan isi langroi amen isi pulo, lasi Hindu ke lake itum ke Hindu dhorom kali pu ta itum ke mane chetokpon adim ave. Lasi ilon la religion ta along pati isi others along pati itum ke Lokhimon, Lokhimon adhorom, de Lokhimon aron, lasonsi itum ke ai kethanponlo. Lalo, lalo.